Hai semuanya, welcome back to my YouTube channel. Teman-teman, apa kabar kalian semua? Udah lama ya aku nggak bikin video untuk kalian, dan sorry banget aku ada kesibukan lain. Pastinya, aku sering bilang ada kesibukan lain teman-teman. Nah, untuk video hari ini aku mau bikin video tentang cara membuat slime dari Kodomo slime, dari pasta gigi Kodomo atau Kodomo odol anak. Nah, jadi gimana cara pembuatannya? Tapi sebelum masuk ke videonya, aku ingetin ke kalian, bagi yang belum subscribe ke channel aku, langsung aja klik tombol subscribe-nya karena gratis teman-teman. Dan jangan lupa nyalain bel loncengnya supaya kalian terus tahu untuk video terbaru aku selanjutnya. Dan jangan lupa di like juga ya. Oke. Jika kalian udah lakuin like dan subscribe-nya, jangan lupa juga ya dibagikan video aku sebanyak-banyaknya ke media sosial yang kalian punya. Oke, terima kasih teman-teman bagi kalian yang udah bagiin video ini. Dan langsung kita ke videonya. Oke, untuk bahan pertama yang kita perlukan ada lem putih atau white glue. Kedua, sabun cair, ini aku pakai Lux. Ketiga, ada lem povinal atau clear glue. Keempat, ada Kodomo toothpaste atau pasta gigi. Keempat, ini ada slime activator. Dan untuk alatnya ada wadah dan juga pengaduk. Pertama, kita masukkan lem putih ke dalam wadah secukupnya. Setelah itu dilanjut dengan kita masukkan clear glue ke dalam wadah dan diaduk-aduk sampai semua menggumpal sempurna. Menggumpal? Kok menggumpal sih teman-teman? Maksudnya sampai diaduk sampai semuanya rata. Setelah itu kita masukkan Kodomo toothpaste-nya. Jangan pakai banyak-banyak ya teman-teman, aku saranin. Terus dimasukkan sabun cair, ini aku pakai sedikit dulu. Nah, manfaat sabun cairnya ini adalah membantu penggumpalan teman-teman. Terakhir kita masukin slime activator, ini aku buat dari gom sama air. Oh ya, kalau kalian belum tahu gimana cara tutorial bikin activator, kalian bisa cari di video aku sebelumnya ya. Itu ada tutorialnya dan buktinya juga ada loh. Ini aku tambahin sabun cairnya karena teksturnya belum menggumpal. Dan diaduk-aduk kembali. Kembali tambahkan aktivator, kalau masih kurang bisa tambahkan sabun cair dan dilanjut dengan aktivator lagi. Pokoknya tambahin sabun cair sama aktivatornya selalu bergantian ya teman-teman sampai teksturnya menggumpal. Nah, ini aku rasa ternyata kurang clear glue teman-teman. Mungkin tadi aku terlalu banyak masukin Kodomonya, jadi lemnya itu kurang. Terus kembali ditambahkan aktivator. Supaya lebih merata, kita bisa aduk sampai semua rata pakai tangan aja, karena kalau kita aduknya pakai tangan itu biasanya lebih cepat rata dan lebih cepat menggumpal gitu teman-teman.
Dan ini tuh hasil slime-nya jadi lebih ke ungu dikit gitu loh, dikarenakan sabun cair yang aku pakai tadi itu kan Lux, dan Lux tadi warnanya ungu, jadi lebih ke ungu-ungu dikit gitu teman-teman. Nah oke, jika ini udah menggumpal sempurna, lanjut kita bagi menjadi 3 bagian dan kita warnain masing-masing warna yang berbeda-beda. Oke teman-teman, setelah diwarna ini dia hasilnya. Pertama ada orange tua atau tapi lebih ke kuning ya, enggak sih? Ya pokoknya menurut kalian ini orange atau kuning muda ya. Yang kedua ini ada orange tua ya. Dan ini ada warna putih, tapi putihnya nggak putih jernih gitu, cuma putih ke ungu-ungu gitu, dikarenakan tadi sabun cairnya warnanya ungu teman-teman, jadi pengaruh banget ya. Oke, sekarang waktunya kita campur-campur. Dan ada yang tahu nggak ini nanti hasilnya jadi warna apa? Sebelum kita campur-campur, kita tebak-tebakan dulu ya teman-teman. Nah, kalian bisa tulis di kolom komentar. Dan langsung skip video ini dulu, dihentikan dulu di pause, langsung komentar di bawah. Ayo tebak-tebakan. Siapa yang paling benar, aku bakal kasih love untuk kalian. So langsung di komen di bawah, oke? Wow, perpaduan warnanya super cantik banget ya teman-teman. Mulai dari putih ke oranye muda ke orange tua. Wow. Nah, siapa yang lagi nonton video ini yang suka sama slime-nya? Jangan lupa di like videonya ya teman-teman. Dan jangan lupa juga coba di rumah kalian. Oke, waktunya sekarang kita mainin. Nah, gimana teman-teman tutorialnya? Mudah bukan? Nah, kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke, thank you for watching this video. Dan kalian kalau ada request untuk aku bikin video slime apa, kalian langsung aja komen di bawah, oke? So, thank you for watching this video and see you next time. Bye-bye!